Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi n tnaṣfa n yiḍ n wass-agi-ni, ihi, ad yebdu wass ajdid, ass n 25, donc, mayu 2019, ihi, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ i tikkelt nniḍen ɣur-wen akken ad d-nawi, ad nexdem un point de situation ɣef la JSK, akka deg yiḍ-agi-ni, imi ahat azekka ur d-nettaki ara zik bac ad t-id-nawi. Donc, ad t-id-nawi tura, azekka akkagi, i teswiɛt-agi-ni, am ass-agi-ni, imi ahat ad tferḥem, wa nefreḥ akkit s la JSK, ad tawi championnat, ma yebɣa Rebbi. Amek ara tawi, ma terbeḥ timlilit-ines akked le CABA, Cabab n Burj Buɛrariǧ, neɣ le CABA, di lweqt ideg neḍmeɛ terbaɛt l'USMA ad, ruḥ ad d-iniɣ, ad tegrireb, ad texṣer zdat n CSC neɣ Cabab n Qsenṭina. Ihi, d ayen i neḍmeɛ ad d-yili, neḍmeɛ azekka akka imira, akka mazal 2 ddqayeq, ad yessifli l'arbitre azekka, dans 24 heures, ad yessifli l'arbitre, wa terbeḥ la JSK, wa texṣer l'USMA, neɣ ad texdem match nul di Qsenṭina, u la JSK ad tawi championnat-ines, wa ad ferḥen i wid tt-iḥemmlen, anda ma llan, akken teẓram, mačči d yiwen, mačči d sin i tt-iḥemmlen, i tmura n ddunit merra ḥemmlen la JSK. Ihi, ɣef wayakini i nebɣa ad d-nawi akkagi tura yiwen kan akka srid, nebɣa ad d-nuɣal ladɣa ɣer temlilit i d-yellan di ṛṛadyu n Tizi Wezzu ass-akini, tameddit-akini, ɣef lewhi n 3 tmeddit, tella-d yiwet tedwilt anda Ɛli Abri, Ɛli Abri n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, yesteqsa-d Crif Mellal akked Milud Ɛibud ɣef aṭas temsal icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar ilemẓiyen n Leqbayel, ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ɣef aṭas n tlufa, u ǧawben-d, rran-d awal, gar-asen llan wayen i ɣur ad nuɣal akka tura ass-akini, mazal ad nuɣal ar zdat, imi ahat ɣer tlufa nniḍen, meɛna le plus important i d-yerran lwelha-nneɣ, imi ahat tamezwarut d Crif Mellal i d-yewwin awal ɣef yisem ilaq ad t-yawi unnar ajdid n Buxalfa, unnar n 50000 imekwan, d acu n yisem ara tawi? Aṭas n wawalen i ileḥḥun i d-yeqqaren belli ilaq d isem unaẓur Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Donc, aṭas i d-yeqqaren ilaq d isem Meɛtub Lwennas ad yawi. D acu yettwali Crif Mellal? Iǧaweb-d ɣef wayakini sans détour, ɛla ḥsab-is amek yettwali netta. Nezmer ad nuɣal nexdem-d un enregistrement sonore akini, anda ad s-nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Dɣa ad s-id-nsel akka tura d acu i d-yerra fell-as Crif Mellal. Awal aneggaru, tedwilt-agi. Crif Mellal, ay aḍra kunwi tpropozim isem i wannar ajdid n 50000 imekwan? Tura nekni npropose d akken i yebɣa, nekni annect-agi nerra-t i les supporters, nerra-t i ccɛeb, nenna-d le peuple par son excellence, netta yedisidi, nekni le peuple décide, nekni nettɛeṭṭil ara, nruḥ ad tt-nerr dinna, ad tt-nessers, ad tt-id-nexdem, nekni s les supporters n terbaɛt la JSK, d nekni i décide. Tura la voix tuɣal à le peuple, c'est le peuple qui décide, nekni inchallah ad tt-nexdem prochainement, ad d-nsawel, ad nprépari ccɣel-nni, nruḥ ad t-nessers. D acu ccɣel-agi? Ad nprépari le nom et la maquette-nni. D anwa d isem-agi? Isem Meɛtub Lwennas, akken i t-bɣan yakk les supporters n terbaɛt la JSK. Isem nniḍen ur t-nqebbel ara, ad t-id-nini, ad nɛeggeḍ, ur nqebbel ara yakk, puisque nwala, nexdem les sondages, nwala belli yakk les supporters n la JSK anda ma llan bɣan isem-agi, imala nekkni, Voilà, même les autorités, ilaq ad ddun akked, ad d-rren i wawal n ccɛeb, nenna-d tura, c'est ccɛeb qui décide, yuɣal-d wawal à le peuple. Voilà, donc, teslam a Sid, ma tebɣam, ma Sid, nɛiwed d acu i d-yenna Crif Mellal, wid ad d-ikecmen akka yid-neɣ tura, ma ur s-d-slan ara. A Sid, nɛiwed d acu i d-yewwi Crif Mellal ɣef yisem n lestad n Buxalfa, amek ara yettwasemmi? D acu i d ṛṛay n Crif Mellal? Srewt a Sid. Crif Mellal, ay aḍra kunwi tpropozim isem i wannar ajdid n 50000 imukan. Tura nekkni npropose d akken i yebɣa, nekkni annect-agi nerra-t i les supporters, nerra-t i ccɛeb, nenna-d le peuple par son excellence, netta i décide, nekkni le peuple décide, nekkni nettɛeṭṭil ara nruḥ ad tt-nerr dinna, ad tt-nessers, ad tt-id-nexdem, nekkni s les supporters n terbaɛt la JSK, d nekkni i décide. Tura la voix tuɣal à le peuple, c'est le peuple qui décide, nekkni inchallah ad tt-nexdem prochainement, ad d-nsawel, ad npréparer ccɣel-nni, nruḥ ad t-nessers. Ad npréparer le nom et la maquette-nni. Anwa d isem-agi? Isem Meɛṭub Lwennas, akken i t-bɣan yakk les supporters n terbaɛt la JSK. Isem nniḍen ur t-nqebbel ara, ad t-id-nini, ad nɛeggeḍ, ur nqebbel ara yakk, puisque nwala, nexdem les sondages, nwala belli yakk les supporters n la JSK anda ma llan bɣan isem-agi, imala nekkni, voilà, même les autorités, ilaq ad ddun akked, ad d-rren i wawal n ccɛeb, nenna-d tura, c'est ccɛeb qui décide, yuɣal-d wawal à le peuple. Voilà, d acu i d-yenna Crif Mellal ihi di tedwilt akini i d-yellan di ṛṛadyu n Tizi Uzzu ass akini, tameddit akini, ɣef lewhi n 3 tmeddit, armi d 4 d uzgen akini à peu près, i telḥa tedwilt akini, aṭas n yisteqsiyen yettwasteqsan, u akken teẓram, azekka d yiwen n match d ameqqran ara yilin dakini deg unnar umenzu n novembre. Ɣef waya, ilaq leḥder d kra n tlufa, gar-asent tamsalt i d-yewwi Mass Ɛibud, yewwi-d Ɛibud, imi rzan, yekka-d di tedwilt akini, iger-d tiɣri i les supporters bac akkenni ad ḥadren, ad ḥadren, ur xeddmen ara, ur keččmen ara, neɣ ur d-yettili ara l'envahissement du terrain. Ad s-id-nsel i Ɛibud Mulud, ad s-nsel d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Tigi d ttṣawer i d-tettwalim di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, imi rzan ar dinna, ad nsel i Ɛibud Mulud, ma ur ɣliṭeɣ ara d wagi d l'enregistrement-ines, srewt-as-id. Bda wakken awal aneggaru, tedwilt-agi, justement, i wanect-agi, ilmend n terẓemma, wakken ad s-nini, Allah ibarek Rebbi. Akken yebɣu yili lḥal, akken teffeɣ teswiɛt, ad qqimen deg yimekwan-nsen, ur d-keččmen ara s annar. Xaṭer ma yella kecmen s annar, mazal imyurar daxel, ama d imyurar-nneɣ, ama d imyurar n terbaɛt taxṣimt, yeɛni tarbaɛt n Burǧ Buɛrariǧ, ilaq ad kecmen, xaṭer zemren ad aɣ-d-afen ssebba s wayen nniḍen, zemren kra n lɛibad ur nesɛi ara nniya, ad kecmen i wakken ad sxeṣren tadwilt, ad sxeṣren ttɛezzima, ad sxeṣren tameɣra, ad sen-nini qqimet deg umkan-nwen, fket lweqt i yimyurar, tarbaɛt taxṣimt akked terbaɛt-nneɣ ad kecmen ar texxamin n ubeddel, c'est-à-dire les vestiaires. Umbeɛd ma ilaq ad d-uɣalen imyurar-nneɣ i wakken ad xedmen tameɣra, ad d-uɣalen ar daxel n unnar, i wakken ad xedmen tameɣra akked imferǧen-nneɣ, akkenni ulac ugur. Ulameɛna ma yella kecmen-d uqbel ad ffɣen seg unnar, zemren ad aɣ-sxeṣren, zemren ad aɣ-kksen tineqqiḍin, ad aɣ-awin ar yiwet n liḥala ur nessefraḥ ara. Mais hdat n Rebbi, ilmend n wannect-agi, ad sen-nini qqimet deg umkan-nwen, fkan-aɣ kan lweqt ad nawi, ad nessufeɣ inefrayen, c'est-à-dire les arbitres, ad nessufeɣ tarbaɛt taxṣimt, ad ten-nawi ar les vestiaires ad ruḥen, umbeɛd nekkni nesɛa lḥeqq, nesɛa d arraw-nneɣ, ad ten-neǧǧ, ad d-neddu Crif, ad d-ddun akk imḍebbren, ad d-nuɣal akk d arbaɛ, ad nexdem tameɣra, ma yehwa-yasen, arma d ṣṣbeḥ. Taneqqiḍt tis snat, ad sen-iniɣ di leɛnaya-twen, xḍut-aneɣ i usexṣer n wawal, ama d imyurar n texṣimt, ama d imyurar-nneɣ, ama d ayen nniḍen. Ad xḍun i usexṣer, axaṭer azekka aṭas n twaculin ad d-iruḥen, aṭas n les familles ad d-iruḥen, aṭas n tlawin, d yessetma-tneɣ, d yemma-tneɣ, d tilawin-nneɣ, ad d-iruḥen ad ḥeḍrent, ad xḍun i usexṣer n wawal, i wakken ad tili tameɣra-agi di liser, di lehna, Ma yebɣa Rebbi, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Voilà d acu i d-yenna ihi Ɛibud Mulud ass-akini di tedwilt-akini i d-yellan di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, anda iger-d tiɣri tamezwarut, ilaq imferǧen ur keččimen ara le stade, ur keččimen ara ar wennar, le stade, ar wennar, ar daxel le terrain, c'est-à-dire yezmer ad yeḍru, il va être interprété comme un envahissement de terrain, wayakini yettwaɛaqeb, ad ttwakksen même les points i la JSK, meɛna-s ad texṣer championnat. Donc, ḥadret ad yekcem wabɛaḍ-nwen ɣer wennar, iǧǧut tilufa mebɛid, mbeɛd ara tili, ɛla ḥsab akka t-id-yenna Mulud Ɛibud. Donc, ḥadret, nettinsisti ɣef wayakini, nugad ad d-yeḍru lḥaǧa akken takini, beɛdut, ma yehda-ken Rebbi, akka t-id-yenna Meɛtub, akka t-id-yenna Mulud Ɛibud, yenna-t-id di leṣlaḥ, ilaq ḥadrut, ḥadrut, ḥadrut. Donc, d wakini i d sin les thèmes i bɣiɣ ad d-nawi fell-as. Tura ad d-nuɣal kan akka s lemɣawla ɣef kra leḥwayeǧ icudden ɣer temlilit ara d-yilin deg unnar umenzu n novembre. Timlilit ad d-tili ɣef 10:30 n yiḍ. Donc, deg unnar umenzu n novembre, akken teẓram, timlilit akini, les arbitres ad tt-isselḥun d Mass Ɛacuri, l'arbitre principal, qqaren-as Ɛacuri, ad t-ɛiwnen Ṭammani akk Ben Ḥemmuda, wikini d les juges de touche, u le quatrième arbitre qqaren-as Ḥanṣel. Txebber-d la JSK belli wid yebɣan ad kecmen la tribune couverte, azal n 400 itikiyen ara yettwazenzen azekka di tṣebḥit arma d tameddit, aznuzu ad yebdu ɣef 10 n ṣṣbeḥ. Ruḥ akken arma d tameddit, ad d-nesmekti kan itikiyen akkin n la tribune couverte, ssuma-nsen 1000 idinaren neɣ 1000 dinars, neɣ 100000 i win yebɣan ad yekcem la tribune couverte, anda ilaq diɣenni ad yerzu la porte A. La porte A, anda ara yekcem ɣer dinna. La porte A, if ara kecmen diɣenni les familles akk d ineɣmasen neɣ les journalistes. Donc, la vente des billets, aznuzu les billets ad yebdu ɣef 10, u akeččum ar lestad ad yebdu di 4 tmeddit d asawen. Donc, wi bɣan ad yerzu, hata amek ara yexdem, hata d acu ara yexdem. Ad d-nesmekti kan ad ilin sin imekwan anda ara d-ilin des écrans géants, win yebɣan ad iferrej berra, akkagi, temdint n Tizi Uzzu, ad iferrej d imeddukal-is, ad yerzu ɣer la place Lɛemmari Meẓyan neɣ la place l'ancien siège n la mairie n Tizi Uzzu, la place twassen, rrif la Trémie, tlemmast n temdint. Akken diɣen yezmer yiwen ad yerzu, netta d imeddukal-is, ɣer tama n la place de l'Olivier, rrif la gare taqdimt n temdint n Tizi Uzzu, anda ad yili diɣen un écran géant dinna, les écrans akini d la direction neɣ tanemhalt ilemẓiyen d waddal neɣ la direction de la jeunesse et des sports ara ten-ixedmen akken ad walin wid ur zmiren ara ad kecmen ɣer lestad, ad kecmen ɣer lestad s utiki, mačči baṭel, tikkelt akini. Donc, ad kecmen s 500 idinaren i yiwen utiki, win yebɣan ad yerzu ɣer unnar umenzu n novembre. D wikini, ihi, i d isallen i bɣiɣ ad d-uɣaleɣ ɣur-sen akkagi deg yiḍ akini. Balak ad d-nuɣal azekka ṣṣbeḥ, ma ur d-nuqil ara, l'essentiel nenna-t-id, ad nruḥ ad d-neḥḍer, ad wen-id-nawi ttṣawer n la JSK, neḍmeɛ ad tɛeddi championne, ad tawi championnat, d ayen nettmenni, ncallah kullec ad iɛeddi di talwit, ad ferḥen inaddalen, ad ferḥen yimferǧen, ad ferḥen yimḍebbren, diɣen iqedcen, ur nettettu ara belli Crif Mellal mačči d yiwet, mačči d snat i yeḍran f uqerruy-is aseggas akini, les suspensions, l'agression, aṭas n leḥwayeǧ, ad t-iɛin Rebbi, yeɛni, ama d lebɣi, tajmilt tameqqrant ara s-terr la JSK imi ikufeḥ akken qqaren akkenni, aṭas n tlufa i d-yeɣlin f uqerruy-is, mačči yiwet, mačči snat, ɣef la JSK yettazzal, mazal-it yettazzal, ad t-iɛin Rebbi, u ad iɛin Rebbi wid akk yettazzalen yid-s, d waki ihi i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ kan akkit tameddit-agi srid akkenni bac sélectionniɣ-d, xaṭer ẓriɣ ma tebɣam ad teẓrem l'émission yexdem Ɛli Ibri akk d imḍebbren n la JSK, tzemrem ad tt-tafem i la chaîne-nneɣ, anda nexdem l'enregistrement-nni, ndiffuzi-t avec l'autorisation n yiwen imḍebber n radio n Tizi Uzzu, nṭelb-as ma ɣ-tsemmeḥ ad ndiffuzi, sachant qu'il n'y a pas de concurrence gar-aneɣ d radio n Tizi Uzzu, u yerni c'est un sonore, donc ulac, il n'y a pas d'incidence ɣef wayakini, surtout, donc, ad s-nini kan tanemmirt-nwen, tanemmirt i Mass Ibri, t-id-neṭṭif ara netta personnellement, u netta ad s-neṭleb ssmaḥ, ma yella ad aɣ-isemmeḥ ad neqqel, meɛna yiwen imḍebber ixeddmen yid-s, yenna-d ulac fell-as, d ayen lɛali, neḍmeɛ d ayen lɛali i nexdem, imi wen-id-newwi l'émission akini, neǧǧa-t d akini, sachant que diɣenni radio n Tizi Uzzu, les émissions-ines, malheureusement, il y a beaucoup d'émissions lɛali-tent, cebḥent, très renseignées, malheureusement, il n'y a pas d'archivage. Ma tebɣiḍ ad tɛiwdeḍ ad tesleḍ, ur tt-tettafeḍ ara. Men ɣir ad tt-id-ɛiwden une rediffusion, yiwen abrid neɣ merrtayn akkagi. Mbeɛd, dayen truḥ, lxedma truḥ. Ama d lebɣi, wid mi qqaren les podcasts waqila, ilaq ad ttilin, ilaq ad issinen ad ten-jemɛen. Xas yeɛni di internet, icebba-yaɣ-d Rebbi, ayakini, c'est un site général, ittucen akk la radio, akk les radios nationales. Donc, d yiwen l'opérateur apparemment i t-ixeddmen, donc ur yezmir ara yiwen ad d-yessekcem iman-is d ayef ur t-xeddmen ara, malheureusement. Donc, nekkni, c'est une petite roue de secours, peut-être, i les supporters, wama Radio Tizi Uzzu tezmer iman-is, c'est une petite roue de secours, wid izegglen tadwilt i d-yellan ass-agi tameddit-agi di Radio n Tizi Uzzu, zemren ad afen ciṭuḥ deg-s, ur tt-id-nurejistri akkit, parce que yella anda yella leɣna, yella, c'est une question de droit d'auteur, donc on l'a évité pour éviter des problèmes ɣef wayakini. Surtout leɣna, c'est YouTube, c'est proscrit, amek i qqaren, memnuɛ, memnuɛ, ḥaca ma tesɛiḍ l'autorisation d'une chanson, ma tebɣiḍ ad s-diffusiḍ, ma tebɣiḍ ad trespectiḍ l'éthique, am ulac, llan wid yettdiffusin les chansons, les chanteurs, ur sen-id-tuqiɛ ara, d acu ttawin-d lmacakil iman-nsen, u diɣenni ulac rrbeḥ deg-s wayakini. Malheureusement, d asefcel i sefcalen les chanteurs inaẓuren-nneɣ. Nekkni ur nebɣi ara nexdem ayagi, nekkni nxedem-d ayen agi, ṣṣaleḥ lɛam. Donc, je me suis suffisamment expliqué. Ad wen-iniɣ iḍ yelhan, tirga lɛali, wid yetteddun ad ṭṭsen. Ma d wiyiḍ, ad sen-iniɣ bonne journée, azul fell-awen, ma tura i d-tekkrem di tamiwin, mebla ccek, tamiwin n ccerq, akka am le Japon, nat tura i d-ttekkaren tura, akkagi, teswiɛt-agi, Lhend, di Jakarta, nat, di tamiwin, unat Lkanada, tura i tteddun ad iɣerreb yiṭij, ad yaddan ccix, ad ruḥen, ad ruḥen, ad reyḥen. Ad nfak kan s la photo-yakini i d-xeyyreɣ, i d-xeyyreɣ i yesseḍsayen lḥaqiqa. D yiwet la photo xedmen-tt di internet, anda i d-tettbin, akka d-tettwalim, akka d-tettwalim. Syin-d, akka d-tettwalim, d taɣaṭ, ketben-as-id seddaw, yuddan neɣ mazal? Yuddan neɣ mazal? Teffeɣ-d taɣaṭ akkenni, akka d-tettwalim, di ṭṭaq, texẓer-d d akessar. Voilà. Ad nfak imahat s le sourire-akini, s l'insolite-akini, wen-iniɣ kan ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Anef-ak s lmusiqa-agi. Akked ttṣawra ara twalim. Tanemmirt. Surfet-iyi ma uqbel ad nruḥ, ad uɣaleɣ ɣer Ǧamal, ttuɣ ur t-id-sɛeddaɣ ara, ttuɣ ur d-sɛeddaɣ ara Ǧamal, Ǧamal yewwi-d awal ass-akini, imahat ilaq ad nfak yes, ilaq ad s-id-nsel d acu i d-yenna Ǧamal. Crif Mellal, ay aḍra kunwi tpropozim isem i wannar ajdid? A Ǧamal, d acu ara d-tiniḍ i temlilit atan tqerreb-d azekka, d acu tettwaliḍ? Acu ad d-iniɣ tura, nekkni ad d-nini, nekkni s les supporters, ncallah ad nekcem ad nwali lmatch, ncallah ad nwali fair play. U ncallah daɣen qsent ad yaɛben lmatch-nsen amek i t-yaɛben, akked champion amek i yaɛben akked JSK. D ayagi ad d-nini, ncallah, ncallah ad yaɛben, ad ilin d irgazen, qsent ad yaɛben lmatch-nsen, ad yaɛben amek i leɛben akk aseggas kamel. Xaṭer iffeɣ-d wawal, ak qqaren ibiɛ lmatch, ibiɛ lmatch. Ana, ḥna, nekkni nsell akkagi lehdur-agi, ncallah ad ilin d irgazen ṣḥab Qsenṭina. Ad asen-sewṣiɣ message i ṣḥab Qsenṭina, ad ilin d irgazen, ad leɛben. Voilà, ncallah ṣḥab Qsenṭina يسمعونا، ncallah يلعبوا كما يلعبوا مع JSK. Voilà. Voilà, هذا ما كان. يكونوا رجال في التيران. Voilà. هذا. وإن شاء الله les supporters JSK يجيو بالقوة، يشوفوا la JSK، يسيبورتيو le club تاعهم. وهذا قاعد، vive la JSK. Tura nekkni akka. Toujours nekkni akka, ar zdat kan. Voilà, nfak s Ǧamal, f wawal-agi i t-id-yenna akka. Donc, ma tebɣam kan, peut-être, ad nfak s kra n les annonces i d-newwi dakini. Balak ad tent-id-twalim, surfet-iyi kan, ad nessali. Ma tebɣam ad wen-id-nesɛeddi le tableau-yakini, les matchs akked JSK, Segmi yebda championnat-akini, yeffeɣ-d di internet, newwi-t-id, nesdukkel-it-id ar umkan-akini, ma tebɣam ad t-id-twalim, voilà. Donc, tanemmirt-nwen, aql-aɣ, donc, tura ad nemfaraq, imahat, d acu kan ad d-nini, imḍebber-akini, yiwen imḍebber n Qsenṭina, yenna-d belli ḥaca sin les joueurs ara yilin ad ɣiben ar temlilit gar CSC akked l'USMA, yiwen suspendu, ma d wayeḍ yeblisi. Yenna-d, lexbarat i d-yeffɣen belli tmanya les joueurs titulaires ur d-ttekkin ara, yenna-d ayakini ulac deg-s ṣṣeḥḥa, yenna-yak nekkni ad nلعب akken nلعب akked les équipes, Qsenṭina akken i tettwaxdem, c'est, il y va de son honneur, akken i t-id-nnan wiyaḍ diɣenni, nnan-ak ilaq ihi ad telḥu, ad teddu tedwilt, ad teddu le championnat, ad ifak akkagi. Ihi, d wakini kan i s ara nfak, balak kan ad nexdem kan yiwet bande-annonce anda on a fait appel à des dons, anda wid yebɣan ad d-ɛiwnen le site-agi-nneɣ, donc nxeddem-d un appel aux dons, voilà, ma tebɣam ad d-twalim d acu i d-nexdem comme appel, wi bɣan ad d-iɛiwen la chaîne-agi-nneɣ akked le site d wayen nxeddem.